Tu es le Dieu de Baruti Kasongo. Tu es la véritable flèche de délivrance. Tu es grand et élevé à jamais. Qui est comme toi en amour et en bonté. Qui est comme toi en grâce et en délivrance. Qui est comme toi en compassion et en bénédiction. Qui est comme toi en élévation et en pardon. Tu es le Tout-Puissant, Seigneur. Nous nous réjouissons parce que tu nous as aimés, Seigneur. Tu as dit dans ta parole, l'amour de Dieu ne consiste pas à ce que nous l'avons aimé, mais il consiste à ce que lui nous a aimé le premier. Qui sommes-nous, Seigneur Jésus, pour mériter ce grand amour? Nous étions dans le monde. Tu nous as ramassé du péché, Seigneur Jésus. Tu nous as montré ce chemin merveilleux. Tu es le chemin. Tu es la vérité. Tu es la vie. Et tu es la résurrection. Oh Seigneur Jésus, tu as caché ces choses aux sages, aux intelligents, mais tu l'as révélé aux enfants qui aiment apprendre. Dieu de Baruti, nous te disons merci, papa. Tes enfants sont venus. Nous avons écouté la parole. Certes, Seigneur, nous nous sommes confiés parfois à nos intelligences. Nous nous sommes confiés à nos moyens, à nos fonctions, à nos postes. Mais aide-nous à nous confier en Jésus-Christ. Aide-nous à reconnaître qu'un Jésus est vivant dans nos cœurs. Ce n'est pas nous qui vivons, c'est Christ qui vit en nous. Dieu de William Branham, tu as dit dans ta parole, là où deux ou trois sont réunis à mon nom, je suis là. Et tu es présent dans Barou Tabernacle. Et ton saint prophète déclare, tu n'es pas ici comme un observateur. Tu n'es pas ici comme un témoin bienveillant. Tu es ici pour accomplir ce que tu es. Pour guérir les malades. Pour délivrer les captifs. Pour sauver les pécheurs. Et pour bénir ceux qui ont besoin. Dieu de Baruti, tu as dit dans ta parole, invoque-moi, je te répondrai. Nous t'invoquons, Seigneur. Nous avons eu peur des sorciers. Nous avons eu peur des magiciens. Oh Dieu, mais tu nous as parlé par ton esprit, que nous n'avons plus besoin d'avoir peur. Nous avons la flèche de délivrance. Nous avons le Saint-Esprit. Nous avons la parole. Au nom du Seigneur Jésus-Christ, nous condamnons, nous chassons, nous anéantissons tous les projets des sorciers, des magiciens, des envoûteurs, et nous les renversons. Au nom du Seigneur Jésus-Christ, nous envoyons la flèche de délivrance. Dieu de Branham, tes enfants sont venus nombreux. Il y a ceux qui sont malades. Mais il est écrit dans ta parole, j'ai envoyé ma parole. La parole les a guéris. Que toutes les maladies, peu importe son nom, soit ôté des corps de tes enfants. Au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ. Seigneur Jésus, toi tu as dit, celui qui a fait soif de la justice sera rassasié. Accorde le Saint-Esprit à tes enfants. Seigneur Jésus, toi tu as dit, l'or et l'argent m'appartiennent. Accorde l'argent, accorde le poste à tes enfants de Barou Tabernacle et ceux qui suivent à travers le monde. Seigneur Jésus, certes, nous croyons qu'après William Mario Branham, tu nous as envoyé un don excellent. Nous n'avons pas peur ni honte de reconnaître la pasteur Barouti comme celui qui assume la relève. Et nous te remercions de nous avoir révélé cela, Seigneur.
Bénis notre doyen. Bénis notre pasteur. Rajeunis notre pasteur. Accorde-lui longue vie. Jusqu'à ce que tu viennes. Nous voulons les voir dans cette chair. Bénis sa chère épouse. Bénis ses enfants. Bénis son ministère. Bénis les dons que tu lui as accordés. Bénis ses collaborateurs, Seigneur. Bénis la grande famille Baruch Tabernacle. Bénis l'épouse à travers le monde. Bénis Israël qui est à guerre. Accorde la victoire à Israël, Seigneur. Bénis la famille de ses prophètes Branham. Bénis la voix de Dieu et la voix de l'aigle, Seigneur. Bénis tes enfants qui sont dans les champs missionnaires. Tes enfants qui sont dans les lits des hôpitaux. Bénis ceux qui sont dans les prisons, Seigneur Jésus. N'oublie pas notre pays Congo. La flèche de délivrance est envoyée à Goma, Seigneur, pour que le Congo soit délivré. Oui, Seigneur Jésus, ton serviteur l'a parlé. Avoir la corde feu, rétablis chacun de nous, Seigneur. Tu es Dieu, tu mérites les acclamations, la gloire, l'honneur, la louange, des siècles en siècle. Nous le disons avec foi, au nom puissant, merveilleux du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Amen.